SIAD bheith Reachraidh take my channel YouTube. INDIÚ, but why leanúint a kind of Gaelg Reachraidh. Agus, but why tashacht a bit kind from Canúintí, from Tangy, mar a bhíú sí a Reachraidh. Agus mar húsáte but why comporáid a dhéanú idir a Gaelg in sna Glinntí agus Gaelg a Reachraidh. Now, Jared Tangoli practically the same language. Agus u hiú na fanóliaachta de, na fumani, the sounds, tan ceartachu. A hiú an achlóra de tan ceartachu ar fada beti gurú fácli éirithe úsáid níos mó Reachraidh agus mar sin de. A hiú an achlóra de taisid go bonasach mar a dhéarna. Difríochtaí a bheith one bit ar ná an COIRCE. Agus tá an Lord faoi sin aniu, ach bhfuil am just go dig daoine cé cho siimplithe is a tá seo. Bhíomh an idirne agus an cas le teangach I bíon seo gcónaí níos casna seo. But bhfuil am alta úsáid a scríomh sean mac mhuileán as Glen a rugú is a bblion 884. Nuair a rugú éisin bhí go leor cainteoirí dúchais Féach an Glen ach ní raibh sí a leir a héiliú mar hangi a phobal. Agus mar scéal cinnal simó, nuair a thosaigh sé sin na fólam na Gaeilge nuair a tháinig chunar na Gaeilge ar a taal. Bhí scéal simó ag athar dó. Ba chainteoir dúchais sé híon. Chuann sé I gcibhne dom an episode sin na Simpsons nuair a bhí Homer I gcibh coil isteach na Stonecutters. Agus bhí Gael de dhích a bhís na Stonecutters hana híon. Agus mar a dúirt Abe Simpson, I'm in the Stonecutters ar not here rin Homer neall áidir. Ach, chuir sé sin an scéal seo gcibhne dom scéal cheann bheith bhéalainn. Ach, ní dailam sa gur chuir sean mar an spéise in Gaeilg na Glinntí riú. Agus ní dailam sa gur nearna sé mór an stidir ar Gaeilg na Glinntí nó an Reachraidh. So, but while I'm a bit rubbog cuaramach le seo, bhí sé sin den túram gur Gaeilg na Héireann waith a bhís na Glinntí agus gur Gaeilg na Halabain a bhí an Reachraidh. Agus níl sacm cé ó rialaí agus atá sé sin. Ach, thug sé rint samplaí an alta scríomhar a toltach agus bhfuil am iad úsáid. Hon rubbog de chóir ar Gaeilg Reachraidh chur bhfuil láthair. So, Aontroma, Aontroma, thar chuir sé a chorcra. Har CHAR a COIRCE, har mar a bheith an Gaeilge ar rolú. Ach an Abert cían a Reachraidh na had a CHUIR a COIRCE. Har a CHUIR a COIRCE. Had a CHUIR a COIRCE. Gaeilg na Glinntí, har sé GREIM INDIÚ. Har sé GREIM INDIÚ. Har sé GREIM INDIÚ. Gaeilg Reachraidh, had de DH'ITH INDIÚ. Had de DH'ITH GREIM INDIÚ. No, INDIÚ. INDIÚ Bíon éagsalacht an sin. Gaeilg na Glinntí rís COINNEOCHAIDH me CUIMHNE ar sin. COINNEOCHAIDH me CUIMHNE ar sin. Díreach mar a bheith in Gaeilg ar chonal. Ach in Gaeilg Reachraidh. CUIMHNE me CUIMHNE ar sin. CUIMHNE me CUIMHNE ar sin. CUINE ar sin. Focail anas bhí cain acu mar a bhíú mar a té in Gaeilg na rinne aniu. Gaeilg Aontroma, Gaeilg na Glinntí, ha fósan sé go bra. He'll never get married. Ha fósan sé go bra. Agus higgad daoine idir chonal sin aniu. Ní fósa sé go bra. Ha fósan sé go bra. Ach a Reachraidh, ha fósa go bra. Ha fósa go bra. Ha fósa go bra. Gaeilg na Glinntí, ha dearn tú an obair sin. Ha dearn tú an obair sin. You didn't do that work. Ní dearna tú an obair sin. Ha dearn tú an obair sin. Ach a Reachraidh, ha de ring tú an obair sin. Ha de ring tú an obair sin. Gaeilg na Glinntí ar chuile siad a scéal, ar chuile siad an scéal de hí the story ach a Reachraidh an de chuile iad a scéal. An de chuile iad a scéal. Gaeilg na Glinntí na Yanni sin cúis mar a bheith idir chonal aniu. Ach ní sin cúis a bhí ar Reachraidh. Tá mit ceapa go dtigad oltach ar bíon ní sin cúis. Gaeilg na Glinntí, het sé ar na chlocha. He fell on the rocks. Ach in Gaeilg Reachraidh, het sé ar na chlochan. He fell on the stones. Gaeilg na Glinntí, ben ré an seo an míimeide.
Ben ré an seo an míimiide. The women will be here in a minute. Ach an Reachraidh bínim rán an seo an míimiide. Bínim rán an seo an míimiide. Nimrán, the women. The women. Bheit ha súla báraimich an Gaelg inniu. Mar sin, bhrálam túramí Albany a chlisteach chomai, mar sílan nuair a tadíine ra, look, Gaelg na Halaban atá mar Gaelg Reachraidh fiúns na Glinntí, ach mas áiríonn ceist Gaelg na Halaban a nide, agus tíróin, agus an mé. Caiimiid bh cuaramach sin, ach an sin deir Albany gohéirí a daoine as lois agus uis nuair a chláisian siad tafad an Reachraidh, sin a hard bheith éireannach amach samach. So, tuchaí mar rais, he Gaelg Reachraidh, Tásúla an ghfuil spéisiigh duine éigean an bhrán rud gan bheith am éonar ar cheist éirí seo. Beannach leat.